Kardom kadako ipan same bangso video long Sonia puthak ilitum Chethan Abang isi bangke Ram Mandir long Tangka Kanghu puthak nani tum same chini ji Mandir long pulotang te donation ki pitum do pik hala hai donation atangka loksi 5 crore kalite 7 crore ang bong doji pulo Kanghu komarsi Kanghu long hala bangso lamang eklardak pen mange chini ne wo pit same police tum ke suspect dam koson lo hala sa puthak Chethan Abang Lapenke Pune long berta same tum Chethan Abang Pune long berta bang lason no pinso Lapenke arloso alang tum bahini engage helo alang itum elong dim juidam lo wo pit same pinso bangke accident mat apran nam juila pulo sitame police tumang retali pamelo alang tum chini ponlo accident kali lage halake arlo subang salang liphan Pathilot na pulo la sini tum chini ana son ilitum matela news long ke klang ana son ilitum Chethan Abang la bangso video long nani tum jong sin ili channel subscribe ge lang protang de subscribe tha ilitum prejam alam Chethan Abang je Mandir mate kangthi rahem pulotang te muni tum same isi aning ka che thedo hadak jong si dan chipilo pulotang te alang lituma kai same mesen do ta haji menipo akima thado lapena joksi un ana jakong do an ben sika pho piji tum same pipo siga kep ki pitum same do po Lapenke dane phoke punon a pharo punon a suri pun a lak ki pitum an stame do lang pik to manga alak stame donation pije Lapenke la hai a donation ki pike alang itum me thang phan ke me sen phan chot kali Mandir phan paching thu nang mate bangso Tangka pen konane kiduk kilak tum phan me sen asai phan paklem inang busi komane bangke bangso Tangka pipo Seven non bangke bangso kipi donation atangka bang 5 crore kalite 7.5 crore atangka ke ingbodet lapulo former minister Swami Prasad Maurya alang isi laan atangka ke ingbodet pu ke jongdam lo labangso pen a joksi police sum same retali blo investigation lo non mat ke kado go pen bangner ke ban ke nebinang pon elo alang itum han arju pater tok bom lo lasi police tumen ke suspect da mangke hala bangso donation a box kang putum same alang itum komar sing pulong jima ing pulong lema alang tum ingwai pamelo lasi ke suspect da mang hala bangso a box ki order bang mate bangso a box pen Tangka ki ena bang alang itum mansi police tumang suspect lo isi bangke labenge do thulang alang itum hala Tangka ke kabir tidam jibang ke beng long sibir tidam je hai Tangka ke lapumat ke beware we Mandir long mat ke beware we alang itum beng long si thonam ji mate thap dam ji deposit dam ji laso pusi alang itum ke suspect ateng ke hadak beng long sai ki claim atum tahai pukaning ji tum same dolo police atum same mane alang itum ke non ke suspect chot lo alang itum bange klar dak ke son lason tum si Kanghu lo bangke paklang pon pelang mate alang tum chini pon pelang sitame bangso Mandir long authority tum bangka ningje dam bange bangso Mandir pen bangke Tangka ke sikai sita ingbobe bivet dreamvet pusi pupon lo sitame suspect ke dokok posi alang tum la Uttar Pradesh long police tum special investigation team bang sengsi kiri tarlip ji phanalang tum chengpon tang lo bangso Tangka kang bodet ke lage angta na muni tum hadak ludam joy si halai Tangka ridam si inghupondet lason mange kali alang itu men pachini pon ateng ke hadak ke claim atum tahai pusame ningje pon hadak ke claim atum si lahai ka dogo we donation atangka same lakha pa me mesi alang itu me thang ban si chibikok mate alang itu same ended lason si kaningje pon same dolo kasi thetana question mage bangso atangka komar si ki panglim lo alang itu chini lo madule bangso Tangka panglim sitame lake ana bhan ki pia dana Tangka chini pa melo wo pit same non appear theli tum lang elo plotang te arnam ban same pherere Tangka si themulang alang itum mage arnam Tangka mate dana Tangka chuendelo plotang te keso phodena sungdena pumanga sabu same matha the same tum jongsi matha pamelo plotang te muni tum kopi porsi bangso Tangka ki pilo plotang te lake kiduk kelak tumhan parab nang mate Mandir phan paching thu rang mate mesen asai phan pa en ponang bangso Tangka pusi pilo wo pit sabe non bangke monitum bangso loop Tangka loop doko pusi bangso Tangka sami ingpondelo lasi lason tak do bangso pirthe non bangso Ram Mandir ko ane kache thang klong lo Ram Mandir long ki claim tum ke son Tangka panglim ha heji ma pusi itu mangi ke matha dam wo pit same la dak sita me Tangka ke panglim atum do
Lapenke non ali tu matha non ke kaprek a mandir doji lapenke mandir det la pukali lo kaprek adorom tum stame tangka lahai hinat ke financial hinage kachirung cherek lahai same do same lahai tangka and det pulutang te mesenjima labang ke hino dakji stame kupulo no amuri tu masila sono ke enang ni deji atangka stame and det ke claim credit det nang ji a size stame claim det la son ke litum thek ponong piglo la suposi iri tumbang ke matha dam nang jibang ke la sono jongsi ahok ha karna phan matha pamelo plutang te pita me stame kiduk kelak tum phan alang tum rabji mene puke hada ke ki pidam ki isi stame ki chokchi do directly tum rabdam si khimeji la sona tengben plutang te athe dak kachupang limbatum same dokok titi Pune long murder case aputha geli tum Chethana mang nali tum already arjulong kon et hypo inut abang phu Ketan Agarwal pu alang like businessman Theta businessman alang li ke ningka ning koira chokni anwelang alang li inur arlu supen engage lo mate inur arlu supen alang li raidun lo alang li men leke sia goyal po labeng si a video kiram tang a video samme social media long viral pignali tum samme thek ponong ji hada alang li tum a birthday celebration lahaya video samme do labeng ke kan kilun lahaya video samme do alang tum bahinia video nani tum jong si theklong lelang plotang te nani tum la thek pen lang podik tha Lalu lo si alang itum bahini lo inut bangke Ketan Agarwal pupin solo inut bangke sia goyal pulake arlo subang lo alang itum engage lo already la non nankili ji November achik lo bangke alang itum same pangri pangdon asai same klempon po labenge pupu a family same is excited lo alang itum chisik chedang lo tangka ma kenang ji son an same alang itum sikdang lablo sitame iritum e prank kewang ji kupi ko son pune chi putekte la son tak si alang itum a kailong same non ke bang ji November pangri pangdon asai ke claim long ji bang ke apielam lo pinso bang ke thi pon lot lo sitame thetana question bai koson si alang li thi lot lo ke cheng ang ke alang li accident me si thi pulo alang li tum June 18 ani bahini sitame Lohagat Fort polong la Pune dung pusi pu pon lo alang tum bahani hadak juidam lo pu juidamat api bang ke pinso bang ke chingkoi dup polo accident ben masi thi lot la polo पुलिस तुम हांग लो पुलिस तुम समय इन्वेस्टिगेशन पादो पन लो आथे आलांग तुम समय बांसो इंसिडेंट मते बांसो अल्लाह बेन इसी सस्पेक्ट दो कगलो माने नॉर्मल एक्सीडेंट बेले केथी काली पुसी सस्पेक्ट दो कगलो आथे पुलिस तुमंग के आरजू पते टॉक वेक पो आलांग तुम फान लासी आरलो सुफान अपरांग सी नेप इंगनांग लो आरलो सुफान आरजू पते टॉक लो आथे ला सीसीटीवी वीडियो फुटेज सितमे आलांग लितुम लांग लो पुलिस तुम लाबंग ठेक बनो हादाक alang li project alang li ko sonsi police soban ka Chethan ma halason mai kali delo Lapenke alang li ke thana lam same lar boy pusi puponno hala bangsorni Lohagat Fort long ke dam ke alang tum bahani chol lapokali api inot apin sodo po api dun bom inot apin sodo po hala bangso apin so amen bangke Chethan Chaudhary po alang tum la CCTV video footage long basi chidi laplo lapenge arlu soban karju pater tokhur si chini laplo Lapenke bangso Chethan Chaudhary pen bangke alang tum Lohagat Fort long damde aprang jui damde aprang alang like already chetong elo bangso arlo so la Chethan Chaudhary pen bangke chichini polo lapenke la Lohagat Fort long damde aprang alang itum hotel long same ka chetong do polo anadum planning pa mesi la arlo so bang sia bang bangso pin so phan jui dam nang pusi pon lo lapenke ingdoi chok la polo alang li kecheng si ke Chethan bangke bangso pin so bang photo chiklik bompu bangso photo chiklik ursi alang li dong primat si ha klo chok polo bangso a fort pen ha aruman alang li klodam chok polo lapenke itip ka Chethan bangke bangso pin so bang lang junji polo lapenke lang pilo polo lapenke bangso lang puthot bangso abong along alang
alang li phan puthot ki pihut si alang li dong primat chingkoi du ha rum klo chok polo amar si alam ta larwoi police sum ka ningje teng lo lake alang li bang ke mate sia bang alam same larwoi la polo Lapenke sia bang mate la aro so bang hala Chethan Chaudhary pen bang so tracking long dam dia prang ka chetong a video approve sa me do polo nani tum same bang so footage ke lang pa me tha hala bang so a video upload si alang li tumbang hini si planning pa me si la pinso phan bang ke Pathilot ala magala son lo police sum pachinia tengmen pulo tangte sia bang ke la kitan pu bang ke la Ketan Agarwal ke pinso bang lo alang li phan penan ki doji phan aning dog de pulo sitamela family tuma join a family tum ke force a join si alang li bang ke kroi chot pulo police men pachini pon ateng lo amatsila sia bang ta aka pregla Chethan Chaudhary pulo alang li pensi aning che hangdet la pulo labang alang tum bahani planning pa me ko sonsi pathiji ma kodak si pathiji ba po alang li tum la YouTube long lang si alang tum allocations ta me ri lo pulo YouTube kelang ben si konar si pathiji ma pola bang so dim sa me alang tum YouTube ben se kelang la pen det ben api bang ke alang tum bang so pin so bhan bang ke pon lo arlo so bang sigi pon stamela pinso bang ke Chethan mang ke aphidun bom la polo Lapenke sia Lapenke la pinso bang Ketan mang ke damra pedlo Chethan mang hala aphisi dolo Lapenke la arlo so bang sia stame aphi chelang lemdet la sondo polo la CCTV video footage ng tank pen plotangte Lapenke alang li si signal ki pita do po hala Chethan phan Lapenke signal pidet ben aphi bang ke hala so pinso Chethan bang stame respondun lopo alang li same put hot signal pito lopo nasil hai kado ko ve video footage pen same police bang investigation lo retarli lo amarsi ke chokche bang ke alang tum arlo solo po chini dadlo ase aphi ke alang tum chikobir lopo bahani phan same aphi bang nep cheklo aphi Chethan lo alang li tum a planning besi ke Pathilot polo same police to bang ke non anta lansu se approve alang tum ripon bom lang athela ke dorde lang polo bangso approve ke dorde lang alang tum ansu se isi mission approve don helang polo la security tali bang ington pon pelang la si de pirthe eritum life ke kupi koson pone predict the e prangalam chipu the non relationship pinso also ponon ningche doktum ponon penanso ponon non made sense tame e prang ke bang jilang kupi koson pone thangda putek the ka phere me topic non sama lang tum a video lang lo plotang chinghon pigason social media long mate de alang tum ka chipak lang jike ninga rong kwane ke kan kilun ka chinghon ilitum thekbon la video pen stame wa fit same reality a hok pet alamang ke non ke klang rok hud bang ke pamang hu pro laan alang tum angbong ka chinghon no ma pusipu non ma ke ka chinghon jigali hala pranan same armudet hai kicheng aku ya ning doglo ne mate dogdelo ne lanchi ni ne delo stame la hai a video kilang tengmen plotang te mate la social media long viral data video kilang tengmen plotang te chinghon pigason asi eritum social media long ku pisi ke thek log ma kel hai ke reality long ma ke kalidet thaji ar tum chinghon thaji mate chinghon hedet thaji sabela Facebook long che paklang ni tumai chinghon o pu link le ala tum ke chinghon de takali Facebook long ke klang ji ka prek mate social media long ke klanji ka prek Lapenke reality alam ka prek lason stame do non example ke alang itum ke kalang lo ke atha ke cheklang ke mate social media long ke nan tum same thek ponong lo inning arong me wo fit same ke jur si bang ke inning karong ji gali lo rage phere me ning oi me ason pelang lo nani tum koson tong mathane same bangso sia Lapenke Ketan Lapenke Chethan alang tuma puthak jong se tum che than lo protang te
kilu side lo la bahini pathi tum bangke patela sia pen hala chitan bangke jong si sia bang la kitan phandi kitan agarwal phanjong si ning dog de bi nong protang tarang li chethan non nelike ning nang dog de aprang ke ning dog lo same non ke ning nang dog de lo nong ke chekak nang pu thip non chekak de no alang li apran and set bang ke nang sot kali stame anutin ke matha si kaprek lo same kaprek ke matha bangke heng no lo cry mate anut kaprek phan apran and that ar muddet pu bangke ke me channel sai kali lo lake nali tum opinion ko pilo nali tum comment speak tha ram mandir long bangso tangka puthak punon mathe bangso pune murder case puthak punon nali tum ko pilo ke matha nali tum comment speak thala penge bangso video ben ko pilo li tum ke charlie dam long ji bangso puthak samena tum comment speak tha puthak chetong thuna ka prek video long to me thak me kardom